Tini degree college is TSF by TSF ni kisah wala lay unik nama ni abo bom hai rokun kah bom hai thang shogi kita bisa. Hambai media rong no. Tini je khumulwng degree college je party laimani fungni abo 10 rong ni simi aro chini kaisa je poster tongo joint TSF nai abo thepadak tongmani abo khanamani ka borok phayai abo chiri rikha chiri phayai borok council habai je TSF council habai chini chrai rong no chini aro chini council ni borok tongo borok no kisa choprobai table ok sabai kya chair ok sabai borok no bukha boi 4-5 jona injure ngai hospital ok laijak tabuk chung borok no x-ray khainan talangai thangna nai tongo angkai abo payment pore kisa control payment pore jepro taisa chini chrai rok principal malanya thangpro apro chini tai chrai khoroksano police ni busango tai principal ni busango borok 4-5 jona khai bukhang rogo thapara rakha lathi rok rakha bobo ekdom injure nongjak tabuk chung ko radapur thanao phayai police rok bai consult khai tongo angkai jengabo nayo je borok thansa hanai je salai tonglai mani abo kon kaisa thansa nukda ya je kaisa council thingno duita organization tongo haibano borok jeng agin sibno borok no mili samung khaidi hanai agin sibno sai phaijak but bongni wansumani ba bongni je motive tama je abo phungai kheno phatcha council habai chair rok bokhogai table rok bokhogai chinsrai rok no buman abo belai khachaya jeng abo justice nayo abo dati chini police procession ba chini the college ni administrative borok dati khabono sort out khaitu asuno ang tabuk kisa chini the college council ni chini student bok kisa describe khai sawono phungni chimi tam party laikha asal Patimung ke tamo ini je oba ke Choprok lai mani abu ni uklogo jotona sari kaham sini jota media person ono ko kema hai mia sini Sodaris tai khumulwng unit reform tong nga abun teyei usakang mane phayei kaisa poster thepa ke sini mane college boundary bisingo nga thebe mane bisingo borok tini phayei samni permission nai norok the hani hanu angke saka norong ni organization norong ni samung khai tongdi sin organization je student je TSF krungna musungnai borok join khaiman honi sing theka ini samani pore borok sinse siang phaijak do borok college sinse siang phaijak phayei sini GS ni bini asuk thai bini share rong no sabai bayei tai sini TSF ni je logo je poster je logo tongmana amna sirei bor khibir ka ngai je sin table bokok jak jeng thai singkya kok bai saimam le tangai om ko chair rong no norok bokok ni singka sang bongna borok sawo BP ni permission ara no tayam tin ka BP o sin college BP hani keriko seng o je BP ni nane suru seng fresh sa bono 2 din ni bagi je BP ni chongmani bo BP ni gosi ga da thianse bo BP seng manika haibano sin boro council sin boro ko 50 ba sin bo power tong angge seng themani seng saka do kok samani bisingo to sakang malai ble ya saleman bisingo borok tamka sin GS number attack khaikya tai singno ba attack khaikya sin total 6 jona tabi injure rungjak masa sin sergeant bo sini council member bini bo himi male tabo bini yakong onek injure rungjak aba hita angga yasno abono toilai borok bai kok da salai tam salema pore teacher rok sawo je oma hai je college ni mari ron no sokhai ron borok college ni tiklainya kok sawo restricted khaina kok sawo angga dati mari teacher bai step na hatang dati na action hatang borok no je college ni kaisa rule and regulation no sokhai ke borok aba hita tabung norok na tam nai abono mimang sana nai na seng nayo je borok samni par tubui borok je TSF na amdike mane disrespect khaikya tamne temde khaikya seng abon tai justice nayo je tai sini TSF ni je logo na borok sirkha abo sembelen sajalia sara Tripura ni jor Tripura saron saimana TSF tam khaitong abhaita tabuk borok TSF tabuk borok to norok no Chopropkha abono rogai borok tabuk bob hestel na khangkan norok santosh tong jaknai seng nayo je o je sung attack khaina rong no borong no college ni tikla ratang tai sini TSF no je disrespect khaimani borom riyang mani amon tai TSF no borong map masanai
53 years romi dofan bai samangkai tongo जों नायनाय जे थांजा आबैया जों थांजागोन सामखाय दङ जों TSF ना रेसपेक्ट रिया बा सिनि अर्गानाइजेशन सिन TSF ना जे डिसरेसपेक्ट खायमानि जों आबोनि बरक जखन एक्सन नाय आबोनति कुनु याके नुगनाय कतर सबा TSF नि तै हामबाय तिनि राडा पर थानाव फाइलेमानि अबखे तामनि बागै सखाय जों पुलिस ता कनसाल्ट खाय दं बरक ताम सा जों नायलायगोना जे सिनि स्टुडेन्ट आगासो बुजांमानि तै प्रिन्सिपालनि बसकांगो तै पुलिसनि बसकांगो सिनि खरकसा sin council member bor bukha yakti saka abon tei mane bok tam sa जों amne kisa nanya 5 ta